Ndimafuna nditakamba za 1 Samuel chapter 15 verse yake ndi namba 9 tsika musi. Tikawerenga bwinobwino Bible kuchokera verse yake ndi namba 1, Mulungu pa nthawi imene adamulola Sauli kuti akhale mfumu. Sapano mfumu wake akulamulira, Yehova adamtuma Sauli kuti apite akaononge midzi yonse ya Amaleki, apite akaononge mzinda wa Amaleki, ndipo asakasiye china chilichonse, angakhale mphemvu, angakhale nkhosa, angakhale chana, asakachisiye chamoyo, koma akachiphwasule akaononge. Yehova adamuwuza Sauli kuti apite akaononge mzinda wa Amaleki, ndipo asakasiye china chilichonse chamoyo, angakhale nkhosa, angakhale mbuzi, angakhale nkhuku, olo chowuluka asakachisiye chamoyo, ndipo akaononge onse ndi malupanga. Koma Sauli atafika mzinda uja adamenya nkhondo, adaononga wina aliyense ndi malupanga, adaphwasula china chilichonse, adapha ngakhale nkhosa, ng'ombe, china chilichonse, mbuzi, ana, china chilichonse, azimayi anaononga, anazinga ndi malupanga. Koma chimodzi chimene adapanga Sauli, chimodzi chimene adalakwitsa Sauli kuti asemphane achoke pamaso pa Mulungu, adatenga Ahagi mfumu ya Amaleki nkuisiya ndi moyo. Vetserani, Sauli adatenga Ahagi mfumu ya Amaleki nkuisiya ndi moyo, ndipo adayitenga yeyo natsogolera nayo napita ku mzinda umene yeyo amakhala. Vetserani, pamene Mulungu adalankhula ndi Samueli amene adamudzoza Sauli kuti akhale mfumu, namuwuza kuti ndinamtuma Sauli kuti akamenye nkhondo kwa Amaleki, akagonjetse china chilichonse, akaphwasule china chilichonse, asakasiyeko chamoyo angakhale chimodzi. Koma Sauli, moyang'ane mnyamata wako, watenga Ahagi kumusiya ndi moyo imene mfumu ya Amaleki. Vetserani, ndidzamuononga Sauli, sadzakhalanso pamaso panga, ndipo Sauli wachoka pamaso panga. Vetserani, ndimafuna ndikukumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kunena kuti Sauli adali mnyamata wabwino wa Mulungu. Sauli idali mfumu yolonjezedwa, koma chifukwa choti idakana, idasankha kumvera chimene Mulungu anena, atanena Yehova kunena kuti chakuti kumuononge, chakuti muononge, Sauli adasankha kuononga zinthu zina ndi kusungako Ahagi pa moyo wake. Zidampangitsa Sauli kuchoka pamaso pa Mulungu. Ndimafuna ndikukumbutseni, ndimafuna ndilimbikitsane ndi wino wake kunena kuti Ahagi mmoyo uno akuyimira tchimo limene ife timalisankha. Mulungu anena kuti tiononge uchimo wina uliwonse pa moyo wathu usapezekenso. Ambuye Yesu akuti pasakhalenso tchimo lina lililonse pakati pa inu ndi iyeyo. Muononge kuti ubale wanu, tiononge uchimo wina uliwonse pakati pathu, kuti ubale wa ife ndi Yesu Khristu ukhale wogwira, ukhale wokondedwa, ukhale wamphamvu. Koma ife tasankha kuononga machimo ena, tchimo lina ndikulisunga. Tatenga Ahagi tamuyika patsogolo, tapha zigololo koma tasiya ufiti, tapha ufiti koma tasiya zigololo, tapha zina ndi zina. Vetsera, ndi machimo amene ife timasankha kuti nayi liloka singasiye. Monga Yehova adanena kuti tiononge uchimo wina uliwonse pamaso pathu, kuti ife tiyandikire chifumu ndi mpando wake. Lero lino tikukanika kuyandikira chifumu ndi mpando wake chifukwa chani? Tidasankha machimo amene tidaononga. Pali tchimo limodzi limene ife sitifuna kulisiya. Mukulidziwa inuyo, pali machimo ena simungafike powauza azibusa anu. Vetserani, ndi chifukwa chake Yehova akunena kuti zisisi ku Deuteronomy 29 verse 29 akunena kuti zisisi ndi zanga koma zovumbuluka zanda ndi za anthu. Ndi chifukwa chake Mulungu amalolera kunena kuti anthu ena tiyende muzigololo koma mawa kumapitabe ku chalichi. Azibusa anu, atumiki anu, angakhala profeti, osapatsa masomphenya azimenezozo. Mvetserani, ichi chimakhala chisisi cha inuyo ndi Mulungu wanu. Mulungu wathu satenga machimo athu ndi kuwayika pa mbalambanda ayi, koma ife tokha timadzitengera machimo ndi kuwayika pa mbalambanda. Ndi chifukwa chake Yehova akumuwuza Sauli kuti ukaononge china chilichonse, usakachisiyeko cha moyo, ukachimalize, ukaphwasule. Koma Sauli akuntenga Ahagi mfumu ya Amaleki, akumugwira padzanja ndi kumathawa naye kumapita naye dera limene ali. Mvetserani, akutengano uchimo, iye akunyamula uchimo kuti nayi ine china chilichonse ndaononga, koma nayi chichi sindichisiya, ndikunyamula ndikumathawa nacho. Anthuno ndikumaona kumafusa, akuluakulu ena ndikumafusa kuti mesa Yehova amati tiononge chimo china chilichonse. Sauli akuti na Ahagiyu ndi mfumu ya Amaleki, ndi m'bale wanga, sindimuononga. Lero lino anthu ambiri tatenga machimo amene Mulungu atatibisira ndi kuwayika poyera. Chifukwa chachani? Takanika kuti taononge kuseli, taphwasule, tisayendenso muchimo umenewo. Lero lino tatenga zigololo zathu zimene tidapanga mwanseri ndikuzika poyera, ndikuwauza aneba, inetu mkaziyo ndinathana naye, inetu amunawo ndinathana naye. Chonsecho Mulungu adakubisirani sizimaonekera poyera. Tikukanika kufikira chitsogolo chifukwa chani? Tantenga Ahagi ndikutsogola naye pamene Mulungu ananena kuti tikaononge china chilichonse. Lero lino Yehova akuti tiononge uchimo wina uliwonse pa moyo wathu. Ambuye Yesu akuti pasakhale chimo lililonse, laling'ono angakhale lalikulu, ife tiliwononge pa moyo wathu. Tisasunge Ahagi kusogolo kwathu.
tukaninga kufikira chitsogolo chifukwa tasunga Ahagi patsogolo pathu kunena kuti uyu ndi m'bale pamene mulungu akuti tiononge china chilichonse kuphatikiza Ahagiyo. Yehova akuti tiononge uchimo wina uliwonse pamoyo wathu kuphatikiza zigololozo. Yehova akuti tiononge uchimo wina uliwonse pamoyo wathu kuphatikiza ufiti timaukondawo. Yehova akuti tiononge chigololo chathu kuphatikiza katangale timankondayo. Yehova akuti tiononge china chilichonse pamoyo wathu kuphatikiza kandi chani chimene niyo mmachidziwa koma nkudziwa kuti ndi uchimo. Mvetserani, Sabatotu imaonongeka chifukwa chati miyala ting'ono timichenga ting'ono. Moyo wathunso ukuonongeka chifukwa tidasankha machimo akuluakulu ndi kuadula koma machimo timene timatona feti ndira ting'ono ndiye Ahagagi amene fetu tukaninga kufikira naye chitsogolo. Ndimafuna ndikupempherereni kwina kulikonse kumene muli kunena kuti mulungu akupatseni chikumbumtima chowononga Ahagi pamoyo wanu. Kwina kulikonse kumene muli mpemphero ili Evangelist Chikondi Fyson ukakhulupirira mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu, mulungu akupatseni chikumbumtima chowononga Ahagi wina aliyense pamoyo wanu. 1Samuel chapter 15 verse yake ya namba 7 utsika musi. Musasunge Ahagi wina aliyense fumu ya Abimeleki. Musasunge Ahagi wina aliyense fumu ya Amaleki koma onongani china chilichonse pamoyo wanu kuti mukapange ubale wabwino ndi mulungu wakumwamba. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku lopambana. Pangani like, share and comment kuti tidzilandira limodzi uthenga wa Ambuye. Evangelist Chikondi Fyson, Ambuye akudalitseni. Amen.